Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Акӑ пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗ те ҫитрӗ. Апла пулсассӑн ҫӗнӗ куна та пуҫлама вӑхӑт ҫитрӗ. Сирӗнпе паянхи ире эпир пуҫлатпӑр. Екатерина Аракчеева тата Алексей Иванов. Ырӑ ир пултӑр сире тепӗр хут, хисеплӗ туссем! Пӗлетӗр-и, халӑх сӑнанинчен ире ир пулсан кӑларӑмран пуҫласан кун чӑнласах та ӑнӑҫлӑ иртет тесе калаҫҫӗ. Ку ҫапла-ши, ҫапла мар-ши, пире те ВКонтакте ушкӑнра ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Пӑхатӑр-и эсир, килӗштерсе пӑхатӑр-и тата мӗн кӑсӑклантарать сире? Пире пӗтӗмпех интереслӗ. Леша, паянхи ир мӗнле пуҫланчӗ санӑн? Вӗҫтерсех килтӗм студине. Шутлатӑп, лайӑх пуҫланчӗ ман кун. Паянхи ир мӗншӗн тесессӗн кунта сирӗнпе пӗрле хисеплӗ телекуравҫӑсем тата санпа Екатерина ҫак ире пуҫлатпӑр. Питӗ кӑмӑла апла пулсассӑн чылай кӑсӑкли, чылай интересли кӗтет паянхи эфирта. Тема пирки те эпир сирӗнпе калаҫӑпӑр, тема палӑртнӑ, ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех пулӑр тесе калатпӑр. Ире тата илемлӗ юрӑран пуҫласан та ман шутпа вӑл питӗ-питӗ аван. Леша, килӗшетӗн-и? Килӗшетӗп. Апла пулсассӑн пирӗн телекуравҫӑсене эпир илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ҫурхи тӗнче юмах асамӗ, йӑл-йӑл кулать хӗвел шевли. Саркаякан халей тасами, савниҫӗм юра, савниҫӗм юра, ҫӗнӗ юрӑ сан валли. Оп! Алла тытатӑп ҫӗнӗ кулӑс, таса пӑхатӑп куҫунтан. Черет кальччен ман пулӑнах пулам, палуҫӑ саншӑн, палуҫӑ саншӑн, пӗртен-пӗр саншӑн паянтан. Палуҫӑ саншӑн, палуҫӑ саншӑн, пӗртен-пӗр саншӑн паянтан. Хапхара кун. Ырӑ ир пулсан тепӗр хут хисеплӗ туссем, меллӗ вӗсем чӑваш юрӑҫисем. Кӑнтӑрла та, ирхине те, каҫпа та юрату ҫинчен кӑна юрлаҫҫӗ вӗсем. Апла пулсассӑн ҫуркунне ҫывхарни те палӑрса пырать пулӗ, мӗншӗн тесессӗн уйрӑмах ӗнтӗ ҫуркунне вӑл юрату туйӑмне хӑватлантаракан вӑхӑт тесе ахальтен каламаҫҫӗ пулӗ. Леша, эсӗ ҫакӑнпа килӗшетӗн-и? Эп килӗшетӗп ҫакӑнпа, мӗншӗн тесессӗн юрату туйӑмӗ паянхи пирӗн темӑпа та ҫыхӑнма пулма пултарать. Ҫапла шутлатӑн апла пулсассӑн. Но Леша тема пирки каларӗ пулсассӑн, пултарать кӑна тесе каларӗ вӑл. Тема пирки сӑмах хускатрӑмӑр пулсан, чӑнласах та паян эпир сирӗнпе мӗнле тема пирки калаҫатпӑр-ха, туссем тӑвансем. Пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗ ҫуркунне хуҫаланма пуҫларӗ. Апла пулсассӑн часах эпир хӗвел ӑшшипе, кайӑксен сассипе киленме пуҫлатпӑр. Тата, паллах ӗнтӗ, ҫири хӗллехи тумтирсене те хывма вӑхӑт ҫитет-ҫке-ха. Апла пулсан кӗлеткене хитрелетесси пирки те ман шутпа шутлама вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ тесе шутлатӑп, Леша. Мӗнле шутлан? Акӑ сире Екатерина вӑрттӑнлӑха, паянхи вӑрттӑнлӑха уҫса пачӗ. Эпир паян чӑнах та ҫак япаласем ҫинчен калаҫатпӑр. Хӑвӑрӑн шухӑшсене эсир пирӗн социаллӑ сетьре ВКонтакте пӗлтерме пултаратӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Апла пулсассӑн тема пирки тӗплӗнрех каласа хӑварам-ха. Хӗл кунӗсенче эсир кӑштах хушшӑр-и? Паллах, хушман пулсан эпир сирӗншӗн савӑнатпӑр. Хушнӑ пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, шанатпӑр, пӗлетпӗр, мӗншӗн тесессӗн эп хамӑн та, хам та ҫавӑн пекех хушнӑ пулсан мӗнле-ши ҫак ытлашши хушнинчен хӑтӑлмалла тесе шутлатпӑр. Мӗн пулӑшать-ши? Апла пулсассӑн диета е ятарлӑ хусканусем, апла пулсассӑн тен фитнеса ҫӳремелле. Эсир те, хисеплӗ радио итлекенӗмӗрсем, мӗнле кӗрешетӗр-ши? Мӗн тӑватӑр-ши кӗлетке хитре пултӑр тесен? Пӗр вӑрттӑнлӑх сире уҫса паратӑп, кам хушма ӗлкӗрмен, сирӗн чи лайӑх вӑхӑт хушма ҫӑварни е герць ҫиме хушма ӗлкӗретӗр тата. Эс вара Ҫак эрне иртнӗ хыҫҫӑн вара ытлашшине чакарма пултаратӑр. Леша, эсӗ вара икерчӗ ҫирӗн-и-ха? Ҫирӗм. Апла пулсассӑн ҫӑварни пуҫланине паллӑ турӑн. Паллӑ турӑм, ҫапла, Екатерина. Хӑв пӗҫертӗн-и, пӗҫерсе ҫитерчӗҫ-и? Пӗҫерсе ҫитерчӗҫ, паллах. Юрать апла пулсан, пӗҫерсе ҫитерекенсене пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Икерчӗ пирки калаҫатӑн-ха эсӗ, паллах ӗнтӗ, вӑл апатланнинчен те кӗлетке хитре пуласси килет пулӗ тесе ӗнтӗ палӑртрӑмӑр ҫавӑн пек хускану тунинчен те. Ир вӗт-ха вӑл икерчӗрен ҫеҫ пуҫланмасть. Ир вӑл, паллах ӗнтӗ, хусканусенчен те пуҫланать. Ҫавна май пирӗн пата паянхи ир килсе ҫитрӗ ҫӑлтӑр. Хӑна, вӑл пире зарядка тутарать. Паян эпир Типшӗм Сашукпа зарядка тӑватпӑр. Леша, кала-ха тархасшӑн, Типшӗм Сашук юррисем пӗлетӗн-и? Пӗлетӗп. Тӗслӗхрен. А тахҫанхи юра Шур Мерседес. Тата... Ахальтен мар пуль-ха эс Шур Мерседес пирки ҫак юрра астуса юлнӑ. Хӑв та Шур Мерседес пирки ӗмӗтленетӗн пуль. Паян шур рубашкӑпа кӑна. А Шур Мерседесӗ пур-и вара ларать-и тулта? Шанатпӑр хӑҫан та пулсан. Ӗҫлесе илессе. Ҫапла. Тата пӗлетӗп Типшӗм Сашук ялти халӑха кукка юрӑпа тата тракторист юрӑпа савӑнтарать. Ну, пӗр виҫсӗм. Ырӑ ир пултӑр, ентешсем. Нумайӑшӗ калаҫҫӗ, мӗн тума спортзала ҫӳретӗн эсӗ теҫҫӗ. Теҫҫӗ. Хуравӗ питӗ ансат. 5 ҫул каялла юлташ абонемент парнелерӗ те фитнес-клуба. Вот ҫак ҫӳре пуҫларӑм кунсерен вӑхӑт пур таран. Ҫак 5 ҫул хушшинче эпӗ, тӑвансем, ентешсем, тимлетӗр, пӗрре те чирлесе курман тавах Турра. Ҫавӑнпа спортпа туслӑ пулни ҫав тери усӑллӑ. Ҫитменнине тата манӑн хӗр пӗрчи шӑп та лӑп пӗр пӑт таять. Ӑна кашни кун ача пахчине леҫмелле, ыйтса килмелле. Утасшӑн мар вӑл ман ачашскер. Ачасене ӳстерме сывлӑх кирлӗ, пӗр пытармасӑр каласан. Ну, манӑн футболка ҫине ҫырса хунине тӳрре кӑлармалла ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пандеми вӑхӑтӗнче Спорт ҫурчӗсем пурте хупӑнсан эпӗ килте спортпа физкультура тӑваттӑмччӗ. Вот манӑн юратнӑ, так, манӑн ҫывӑх юлташ. Вот, пуҫлатпӑр. Пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль хӑш чухне сана. Эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарса мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, Ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, Сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман. Ӑҫта эпир, унта йӗрке. Ӑҫта эпир унта йӗрке тет типшӗм Сашок, апла пулсассӑн вӑл пирӗн кӗлеткесене те йӗркене кӗртесшӗн пулӗ-ха ӗнтӗ пире ҫапларах ӗнтӗ зарядка тутарса. Мӗнле пек сана зарядка, Леша? Интереслӗ питӗ. Ачасемпе хӑйӗн ҫинче йӑтать. Чӑн-чӑн арҫын, чӑн-чӑн ҫемье хуҫи. Тата вӑл унта каласа хӑварчӗ, эпӗ фитнес-клуба абонемент илтӗм тесе. Эп пӗлмес, пӑшӑрхантарапи, савӑнтарапи типшӗм Сашук. Анчах та пире ҫут ҫанталӑк кӑшт вӑхӑтран хӑй пире абонемент парнелет. Агрофитнес ятлӑ абонемент. Ҫавӑн пек агрофитнеса ҫӳретнӗ Екатерина? Унсӑрӑн мӗнле ӗнтӗ? Ман шутпа эпир чылайӑшӗ ялта ҫуралса ӳснӗ, ҫавна май ӗнтӗ агрофитнеса та питӗ кӑмӑллатпӑр. Хисеплӗ туссем, телекуравҫӑсем, эсир вара агрофитнеса кӑмӑллатӑр-и, хатӗрленетӗр-и, лартрӑр-и, апла пулсассӑн пӑрӑҫне тата мӗн халь акса хӑвараҫҫӗ, ҫавӑн пекех ӗнтӗ чечексем те акакансем пур. Ҫапла, тӗрӗс. Ну, тема пирки те апла пулсассӑн калаҫар пулӗ малалла. Ҫак темӑна уҫса памалла вӗт-ха. Туссем, тӑвансем, эсир мӗнле майпа кӗлеткене илем кӳртетӗр? Тепӗр майлӑрах каласассӑн, мӗнле майпа ҫинҫелетӗр? Фитнес-клуба ҫӳретӗр е ытти майсем сирӗн пур, тен, диетӑна ларатӑр. Ҫакӑн пирки паянхи кун эпир сирӗнпе калаҫатпӑр. Ҫырӑр, пӗлтерӗр. ВКонтакте социаллӑ ушкӑнра ятарлӑ пост вырнаҫтарнӑ. Хӑвӑр шухӑшсене комментарисенче ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Так, телефон тринки-тринки туса илчӗ. Пирӗн комментарисем пур пулмалла, Екатерина. Паллаштаратпӑр? Паллаштаратпӑр, паллах. Паллаштаратпӑр. Кам мӗн ҫырса янӑ-ши, халех пӗлетпӗр. Телефонӗ ҫутӑласшӑн мар, акӑ ҫутӑлчӗ. Леша, Светлана Трофимова пирӗн пата ҫапларах ҫырать. Ага. Салам, ҫуркунне ҫитнӗ ятпа мӗнпур Чӑваш Ен ҫыннисене саламлатӑп тесе ҫырса вӑл пӗлтернӗ. Света, тавах, сана та саламлатпӑр. Сенкер экрансенчен салам яратпӑр, хӗрӳллӗ салам яратпӑр тата мӗнпур телекуравҫӑсене паллах. Чунра юратупа шӑплӑх ҫеҫ пултӑр тет вӑл малалла. Шӑп та лӑп уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра, паллах, хӑвӑртрах утни те хушнӑ килограмсене чакарма пулӑшать. Иккӗллӗ усӑлӑх пулать кун пек чухне. Уҫӑ сывлӑшпа та сывлатӑр, килограмсем те чакаҫҫӗ тесе пӗлтерет вӑл. Тата малалла ҫырать, манран пурте тӗлӗнеҫҫӗ. Кунӗпе ҫиетӗн, анчах пурпӗр начар теҫҫӗ. Кун пекки те пулать, паллах, хӑшӗсем ҫиеҫҫӗ, ҫиеҫҫӗ. Ӑҫта кайса кӗрет вӑл? Ман мӗншӗн ун пек мар тесе шутлатӑп вара. Апла пулсан генетикӑран та килет, хитре кӗлеткеллӗ пулни тесе каласшӑн ӗнтӗ эпӗ. Пулма пултарать, чӑнах та. Эп те ҫиеп, ҫиеп. Ниҫта та каймасть. Ҫинҫе ҫав пекех пулас. Ҫапла пултӑр. Пирӗн паян Светланӑсем ҫыраҫҫӗ кӑна. Света, Иван, Света Иванова тет ВКонтакте социаллӑ сетьре. Ҫуркунне ҫитрӗ ҫав тет, илемлӗ смайлик лартрӗ. Хӗл кунӗсенче чӑнах та хушӑм ҫиҫӗнмелле тет. Татах йӑл кулӑшлӑ смайлик лартать. Ҫавӑнпа та интервальное голодание текен мелне хам ҫинче тӗрӗслесе пӑхас терӗм тет. Интервальное голодание мӗн-ши вӑл? Пӗлмес. А пӗлетӗн-и, пирӗн пата паян ятарлӑ хӑна килет, шӑпах та ӗнтӗ интерваллӑ ҫакӑн пек апат ҫиет-ни, ҫимест-ни, унта эп ӑнланнӑ тӑрӑх вӑхӑтпа. Ҫак вӑхӑтра ҫиме юрать, ҫак вӑхӑтра ҫиме юрамасть. Вот ыйтса пӗлетпӗр шӑпах та, мӗн-ши вӑл? Ҫавӑнпа та Леша питӗ кӑсӑкланать. Пӗлер, ҫапла вӗт-ха. Леша, тӗслӗхрен, эсӗ вара вот хӑв калатӑн, ҫут ҫанталӑкран сана панӑ ҫавӑн пек кӗлетке, ҫапла вӗт, диетӑсенчен ларса курман. Ларса курман диетӑсенче спортзала кӑштах ҫӳрекелетӗп. Тата пӗр вӑрттӑнлӑх каласа паратӑп хисеплӗ телекуравҫӑсене тата сана, Екатерина. Эпӗ ӗнер хатӗрленӗ май кӑштах интернетра вуларӑм. Унта ҫыраҫҫӗ, чуп туни те пире пулӑшать, кӗлеткене якатма тет. Унта чуп тунӑ чух калорисем питӗ хытӑ саланаҫҫӗ тет, тараҫҫӗ пирӗнтен тет. Ҫавӑнпа пӗр минут чуп туни 20 калори пӗтет теҫҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, паллах ӗнтӗ эсир те усӑ курма пултаратӑр. Ир ҫитнӗ, апла пулсассӑн эсир савнӑ ҫыннӑрсе те, паллах ӗнтӗ, вӑратма васкӑр тесе калатпӑр. Паянхи кун мӗнпе паллӑ-ши, Алексей, вот тӗслӗхрен саншӑн? Маншӑн пӗрремӗш хут ир пулсан кӑларӑмра баян. Теме юрать. Саншӑн мӗнпе? Санпа пӗрремӗш хут уҫӑ эфирта ӗҫлени ҫавах пулин те тесе шутлатӑп. Тата, паллах ӗнтӗ, ҫак ире пирӗн телекуравҫӑсемпе тӗл пулни те вӑл питӗ-питӗ пӗлтерӗшлӗ. Тата мӗнпе паллӑ-ши паянхи пирӗн кун? Кунран кун рубрикӑра пӗлер. Халӑхсем хушшинчи шайра шӑрпӑк пӗрчин кунӗ. 1919 ҫулта Шупашкарта коммунизм клубӗн пӳлӗмӗнче халӑх университечӗ уҫӑлнӑ. Унта 600 итлекен пулнӑ. Ҫамрӑксем ултӑ факультетра пӗлӳ илни паллӑ. Паянхи кун вӑл музейпа курав центрӗ. 1934 ҫулта Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтне йӗркеленӗ. 1981 ҫулта чӑвашсен Тӑван Атӑл обществӑпа политика тата литература журналне Хисеп палли орденпа чысланӑ. 1989 ҫулта Чӑваш Енре ялти вӑрмансен управленине йӗркеленӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнчи Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш халӑх поэчӗ, философи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ Николай Исмуков профессор ҫуралнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Ванькушкӑньте Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Василиса Петрова кун ҫути курнӑ. Вӑт ҫапларах пулӑмсемпе паянхи кун пуян, туссем-тӑвансем, сирӗн паянхи кун вара йӑл-кулӑпа, ырӑ хыпарсемпе тата, паллах ӗнтӗ, пӗлтерӗшлӗ, савӑнӑҫлӑ пулӑмсемпе пуян пуласса эпир чунтанах шанатпӑр та хамӑрӑн уҫӑ эфира малалла тӑсатпӑр. Ҫапла ведь, Алексей? Ҫапла. Чӑн вулапӑр комментарисене. Апла пулсассӑн тема йӗри-тавра малалла калаҫатпӑр, хаклӑ туссем. Аса илтеретӗп, эпир паян хитре кӗлеткеллӗ пуласси пирки калаҫатпӑр. Ҫапла. Ман шутпа, ку тема пуриншӗн те ҫывӑх. Арҫынсемшӗн те, хӗрарӑмсемшӗн те пек туйӑнать. Ҫапах та хӗрарӑмсемшӗн ытларах пуль. Анчах та вӑл вӗт-ха хитре кӗлеткеллӗ пулни вӑл сывлӑха упрани те. Мӗншӗн тесессӗн ытларах тулли пулни вӑл хӑш чухне пире, пирӗн сывлӑха та хавшатма пултарать. Эсӗ ҫакӑнпа килӗшетӗн-и, Алексей? Килӗшетӗп. Унта темле япаласем те тухма ҫын сисме, ахаль ҫын сисмен япаласем те тухма пултараҫҫӗ ҫав. Ытлашши кӗлеткеллӗ пулнисен ҫавӑнпа та кӑштах тӑрӑшмалла. Хамӑрӑншӑн агрофитнес пуҫланать терӗмӗр. Тата кунта хӑш-пӗрисем ҫыраҫҫӗ, хура ҫӑкӑр ҫимелле мар теҫҫӗ, комментарисенче пӗлтереҫҫӗ. Ну, пурпӗр сообщенине вулас пуль. Салам, тет Анастасия Сидорова. Ҫапла ҫуркунне ҫывхарни туйӑнать, сисӗнет, тет. Хӗвел пӑхнӑран кӑмӑл-туйӑм та ҫӗкленет. Хӗл кунӗсенче кӑштах хушнӑ ҫук е пӗлместӗмччӗ. Юриех виҫҫӗ весы ҫине тӑрса пӑхрӑм халь. Хушман иккен тет. Мӗнле лайӑх хушман хӗрсем мӗншӗн тесен тӑрӑшаҫҫӗ хӑйсене пӑхкалама кӗлеткисене. Ман шутпа спорт анчах ҫителӗксӗр спортпа туслӑ пулмалла тет. Апатран та паллах нумай килет. Тӗрлӗ хусканусем та спортзала ҫӳретӗ. Киле килсен апат ҫисе хур. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп, тет Анастасия Сидорова. Мӗнле тӗрлӗ енпе кунта Анастасия Сидорова пире пӗлтерчӗ, апатне те пӑхмалла, спорт зала та ҫӳремелле тет. Тата кунӗ ӑнӑҫлӑ пулмалла тет. Пирӗнпе пӗрле, сирӗнпе пӗрле, хисеплӗ телекуравҫӑсем, кунӗ ӑнӑҫлӑ тесе пуль, пулать тесе шутлатӑп. Ҫапла, Леша, санпа килӗшмесӗр май ҫук. Чӑнласах та сире ӑнӑҫлӑ кун сунса черетлӗ комментарипе те паллаштарма васкатӑп. Светлана Трофимова ҫырнӑ комментарисемпе эпӗ сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паллаштартӑм. Света пирӗн пата виҫӗ комментари ҫырса янӑ, ҫавӑнпа та виҫҫӗмӗшпе те паллаштарам. Пӗрремӗшӗ вӑл пире каларӗ ӗнтӗ, уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳремелле, ку ӗнтӗ пирӗн сывлӑха пулӑшать тесе, ытларах хушнине те чакарма пулӑшать тесе. Хӑй вара ҫиеп-ҫиеп терӗ те, пӗрре те тулмастӑп терӗ. Тата вӑл хушса ҫапла ҫырса янӑ пирӗн пата. Упӑшкана вара ятарласа диета тыттаратӑп. Килокалорисем шутласа ятарласа менюпа пӗҫерсе паратӑп. Икӗ уйӑх хушшинче 13 килограмм чакрӗ. Паллах ӗнтӗ, спортсмена та кун пек тухӑпӑр, тесе ҫырса пӗлтернӗ Света. Чӑнласах та, вот Света ман шутпа вӑл питӗ лайӑх мӑшӑр. Хӑйӗн пирки ҫеҫ мар, хӑйӗн сывлӑхӗ пирки ҫеҫ мар, паллах ӗнтӗ, хӑйӗн мӑшӑрӗ сывлӑхӗ пирки те шутлать. Акӑ вӑл курнӑ, аха, кунта ытларах тесе. Паллах, вӑл сывлӑха та сиен кӳрет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ икӗ уйӑх хушшинче ҫапларах 13 кило чакма пултарни вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та, туссем, тӑвансем, ВКонтакте социаллӑ ушкӑнра ҫырса. пӗлтерсемӗрччӗ. Эсир вара хӑвӑр мӑшӑрпа пӗрле диета тытатӑр-и, хӑвӑрӑн мӑшӑрсене диета тыттаратӑр-и, вӗсен сывлӑхӗ пирки, паллах ӗнтӗ, пӑшӑрханатӑр-и, ятарлӑ апат пӗҫерсе паратӑр-и, тӗрӗс апат. Мӗншӗн тесессӗн, ак эпир ҫуллӑ апат хӑш чухне ҫиетпӗр ҫапла вӗт-ха, ытларах ав ҫӑнӑхран пӗҫерни, кукӑль юрататпӑр. Ак Леша каларӗ ӗнтӗ, икерчӗ пирки сӑмах хускатрӗ. Туссем, тӑвансем, паллах, тен, эсир ҫакӑн пек апата чакаратӑр, мӑшӑрсене те, тен, эсир ятарлӑ апат пӗҫерсе паратӑр. Тӗрӗс апат тесе калатпӑр ӗнтӗ. Ҫырса пӗлтерӗр-ха кун пирки те ВКонтакте социаллӑ ушкӑнра кӗтетпӗр апла пулсассӑн. Ну, мӗнех, гороскоппа мӗн кӗтет-ши пире паянхи кун, Алексей? Халь пӗлетпӗр, телекуравҫӑсемпе пӗрле гороскоп. Сурӑхсенче паянхи кун вӑй-хал вӗресе ҫеҫ тӑрать. Вӑя ӑҫта хумаллине пӗлсе те пӗтерейместӗр. Хӑвӑр таврари ҫынсене лайӑх кӑмӑл парнелесе савӑнтарӑр. Эсир вӗри пулнине кура сире урӑх ӗҫ вырӑнӗ сӗнме пултараҫҫӗ. Вӑкӑрсенче паян юратуллӑ кӑмӑл вӗресе тӑрать. Ҫавӑнпа та таврари ҫынсем сирӗн пуҫра мӗнле шухӑш пулнине эсир каламасӑрах сисчӗр, часах савни тупма пултаратӑр. Йӗкӗрешсем паянхи кун ытти кунхисенчен ӑнӑҫлӑрах пулӗ. Ҫакна пула сире ытларах хисеплеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫӑкӑра пашалупа пӑтраштарма кирлӗ мар, пуҫа ҫеҫ мар, алӑсене те ӗҫлеттермесӗр ан тӑрӑр. Тӑрӑшса ӗҫлесен кӗсьене укҫа кӗрет тесе шантараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Раксем паян хӑйсенче нихҫан илтмен чирсем шырама пуҫлаҫҫӗ. Хӑвӑра кӑмӑла каякан ҫынна хӑвӑр майлӑ ҫавӑрас тесен нумай тӑрӑшас пулать. Каҫа хирӗҫ тупӑш кӗрессе кӗтӗр. Арӑслансем паян кивҫен укҫа ҫывӑх туссенчен те илме юрамасть. Епле илес тесессӗн те хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Часах хӑвӑра та укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Хӗрсен кунӗ паян тунсӑхлӑ иртет. Кун тӑршшӗпех пӗр евӗрлӗ ӗҫсем туса ирттерес пулать. Укҫа-тенкӗ енчен сире ӑнӑҫу кӗтет. Кирлӗ-кирлӗ мар усӑсӑр ҫимӗҫсемпе апатланма ан тӑрӑшӑр. Тарасасем паян пур ӗҫе те ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Килте тирпе кӗртсен аван пулать. Усӑсӑр ҫимӗҫпе вара апатланма паян пачах та кирлӗ мар. Сирӗн сывлӑх хӑвӑр алӑра. Скорпионсене паян нумай ҫын сӑнать. Ҫак пулӑм вӗсене пысӑк чӑрмав кӳме пултарать. Паллах, пур ҫӗрте те куҫсем йӗрленине пӗлме аванах мар. Ухӑҫӑсене ҫӑлтӑрсем ӗҫтешсемпе асӑрхануллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Хӑвӑра хӑюллӑрах тыт тата тавлашма хӑраманни сире пуҫланӑ ӗҫе ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме пулӑшӗ. Ту качакисем паян тӗрлӗ хыпарсене итлеме кирлӗ мар. Паянхи кун никама та шанма юрамасть. Пӗччен ту качакисен хӑйсен пулас мӑшӑрне, юлташне те пулма пултараҫҫӗ. Вӑрӑм ҫула тухма тӑхтаса тӑрӑр. Шывтӑкансем паян питӗ ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ. Анчах та ҫак нумая пымӗ, мӗншӗн тесен сире сив сӑмах каласа кӳрентерме пултараҫҫӗ. Кӗвӗҫ чунлӑ ӑмсанакан ҫынсен сӑмахӗсене чӗре патне ҫывӑха илме кирлӗ мар. Пулӑсен пурнӑҫӗнче паян нумай ҫӗнӗлӗхсем пулса иртеҫҫӗ. Анчах та лайӑх пурӑнас тесен нумай япала каялла тавӑрса парас пулать. Пуҫлӑхпа тавлашуллӑ самант сиксе тухма пултарать. Хӑвӑр шухӑшӑрсене палӑртма хӑраса ан тӑрӑр. Пурне те ырӑ ир тепӗр хутченех сунатпӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑм хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсать. Сирӗнпе, паллах ӗнтӗ, паҫӑрхи пекех эпир тата эпир сире хӑнапа та паллаштарма хатӗр. Анчах та унччен маларах паянхи тема пирки сире аса илтерсе хӑварар-ха. Мӗн ҫинчен калаҫатпӑр-ши эпир паян, Леша? Паян эпир калаҫатпӑр кӗлеткене майлаштармалли ҫинчен. Ҫула ҫитет, эпир хамӑра тирпейлӗ тытмалла. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, Распитани пире пулӑшать, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, пире спорт енӗ пулӑшать. Мӗн калать-ши пирӗн хӑна паян пире? Апла пулсассӑн хӑнапа та паллаштарар. Пирӗн пата паян Ирма Егорова нутрициолог килсе ҫитме пултарчӗ. Ирма, ырӑ ир сире. Ырӑ ир. Сире курма питӗ хавас. Питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек илемлӗ сирӗн йӑл-кулӑва та пирӗн студире курмашкӑн пирӗн телекуравҫӑсем те сирӗнче пӑхса савӑнаҫҫӗ пулӗ. Паянхи ир мӗнле пуҫланчӗ? Ҫывӑртӑр-и? Паянхи ир ман 2 сехет ҫӗрле эп вӑраннӑ. 4 сехет кӑна ҫывӑрнӑ. Питӗ кунта килес умӗн пӑшӑрхантӑм. Мӗншӗн тесен мана кунта иккӗмӗш хут чӗннӗ. Эпӗ, наверное, сире питӗ килӗшрӗм пуль тесе. Ну, виҫҫӗмӗш хут та апла пулсассӑн чӗнетпӗр, шанас килет, эсӗ хӑнӑхса ҫитетӗн те кунта ӗнтӗ киле ҫӳренӗ пек ҫӳре пуҫлатӑн, ҫавӑнпа та нумайрах ҫывӑрма та тен тытӑнатӑн. Тӗпелте ахаль вӑхӑт иртмест. Хӗрарӑм вӑл ялан тупать вӗт-ха хӑйне валли. Паян эп ҫӑкӑр чуста лартрӑм. Килте халь киле килсессӗн пӗҫереп вара. Самант каласа хӑварасса, эсир шӑнкӑравласа калаҫса татӑлнӑ пулӗнер. Иксӗр те симӗс тумтирсемпе килнӗ паян питӗ хитре. Тӗрӗссипе каласан, ҫапла, ҫапла. Ку ҫуркунне витӗмӗ анчах пулӗ, мӗншӗн тесен калаҫса татӑлман. Манӑн темшӗн ҫавӑн пек шухӑш пур тата симӗс тӗс энерги паракан тӗс. Ҫавӑнпа та эпӗ юлашки ҫул симӗс тӑхӑнма пуҫланӑ. Веҫ пирӗн ҫӗртен тухакан курӑксем симӗс тӗслӗ. Нумай, чи нумайӑшӗ. Ҫапла та пуль. Ҫапла, Ирма, нутрициолог терӗмӗр. Ҫапла вӗт-ха сирӗнпе паллаштартӑмӑр. Диетолог тата нутрициолог мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗсем? Диетолог вӑл нутрициолог мар. Диетолог вӑл медицина образованипе ӗҫлекен тухтӑр. Вӑл ытларах леченипе. Нутрициолог вӑл питани енӗпе консультаци паракан ҫын. Нутрициологи вӑл питӗ ҫамрӑк наука шутланать. Нутрициологипе ҫыхӑннӑ мӗнле калас-ха? Нутрициологи вӑл апата тӗрӗс магазина кайса илес енпе канашу парать ҫынсене. Унсӑр пуҫне мӗнлерех йӑнӑшсем ҫынсем тӑваҫҫӗ. Ҫав консультацисене паракан ҫын вӑл нутрициолог. Питӗ кӑсӑклӑ. Ман шутпа ҫапла вӗт-ха, мӗншӗн тесен тӗрӗс апатланмалла. Вӗт-ха пирӗн пурин те вот шӑпах та тӗрӗс апатланасси пирки. Тӗрӗс апатланни вӑл кӗлеткене те хитре тытма пулӑшать, сывлӑха та ҫирӗплетме пулӑшать. Ҫавӑнпа та вот мӗнле сӗнӳсем пама пултаратӑн? Кӗлетке хитре пултӑр тесен тен пур ҫавӑн пек ятарлӑ рецепт хӑшӗ эрне хушшинче пире кӑштах ҫӳхелме пулӑшать. Паллах, пур ун пек рецептсем те пур. Эпӗ каласа хӑварасшӑн, 80% результат вӑл все-таки питани енӗпе ҫыхӑннӑ. 20 проценчӗ вӑл эпир хусканусемпе, мӗнле спортпа туслӑ пулнинчен килет. Ҫавӑнпа та ҫав 80 процентне тӗрӗс йӗркелемелле ҫыннӑн. Манӑн ӗҫпе эп ытларах мӗн куратӑп? Ҫынсем нумай углеводлӑ апата ҫиеҫҫӗ, сахӑр нумай ҫиеҫҫӗ, крахмал, унсӑр пуҫне кӑлпассисем, газировкӑсем нумай ҫиеҫҫӗ. Ытларах хӑвӑрт апат пӗҫермеллисем, пельмень, котлет, ҫавсене ытларах вӑхӑт енчен те ҫитмест пуль, ӗҫлеҫҫӗ нумай пуль. Анчах та эпӗ ытларах килте хатӗрлеме сӗнесшӗн. Мӗншӗн тесен эсӗ килте апата хӑв алпа тытса, тӗрӗс ҫусем ярса, тӗрӗс ингредиентсем хурса пӗҫерме пултаратӑн. Тата ӗнтӗ вӑл эс чӗрене хӑвӑнне чуна хурса, хӑвӑн юратнӑ ҫыннусемпе ҫыннусем валли пӗҫерсе вӑл татах та усӑллӑ пулать. Ҫак юлашки ингредиента кашни апата хумалла тесе шутлатӑп. Эп те ҫапла шутлатӑп. Ман пӗр ыйту сирӗн пата ҫуралчӗ. Вот акӑ эпир халь ҫӑварни вӑхӑтӗнче. Кайран пулать пост вӑхӑчӗ пуҫланать пирӗн, тип тытмалли вӑхӑт. Мӗн енӗпе пирӗншӗн усӑллӑ ҫак ҫӑварни вӑхӑчӗ тата тип тытни вӑхӑчӗ? Кам тип тытать? Ҫавсемшӗн? Питӗ усӑллӑ. Вот ытлашши килограмм мӗншӗн хушӑнать ҫынсене? Икӗ причина. Пӗрремӗшӗ вӑл баланс ҫук. Калорисен балансӗ ҫук. Ытларах ҫеппӗр калорисене. Иккӗмӗшӗ вӑл хускану ҫук. Ҫак икӗ причинӑпа ытлашши лишний вес пулса кайнӑ ӗнтӗ вӑл. Халӗ ҫӑварни вӑхӑтӗнче эпӗ пӗлӗм кашни кун пӗҫереп, анчах та пӗҫереп тӗрӗс тӗрӗс рецептпа. Халӗ ӗнерӗп тӗрлӗрен рецептсем интернетра пӑхса та паян ирхине манӑн ҫуралчӗ ҫавӑн пек шухӑш. Пӗҫерем-ха шоколадный какаопа пӗлӗм. Вара питӗ тутлӑ пулчӗ. Эп ҫавӑнпа ирхине апатланса килтӗм. Чустине те хурса ӗлкӗрнӗ паян эсир кунта киличчен. Икерчине те пӗҫерсе ӗлкӗртӗр. Пире валли ӑҫта икерчӗ? Эпӗ сире валли тепрехинче илсе килеп. Халӗ пӗр ыранах чӗнетпӗр ӗнтӗ, ҫӑварни вӗҫленет. Шӳтлетпӗр паллах. Ҫавӑн пек хитре каларӑр та шоколадпа терӗр. Аха, тесе шутларӑм ман пуҫра ӗнтӗ. Хитре, тӳрех куртӑм, шӑршне те туйса илтӗм, ҫавӑнпа тӳрех ӗнтӗ ҫавӑн пирки сӑмах. Паллах, ку шӳт саманчӗ пуль те пирӗн вара телекуравҫӑсем мӗн ҫыраҫҫӗ-ши ВКонтакте социаллӑ ушкӑнра? Ман шутпа, унти хуравсемпе те паллаштармалла пулӗ. Леша хирӗҫ мар-и? Хирӗҫ мар. Хирӗҫ мар пулсан паллаштарар. Пирӗн пата Анастасия Никифорова ҫапларах ҫырать. Салам, чӑнах, хӗлле килосем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Юрать нумай мар тесе савӑнатӑп тӑрсан. Чакма мана хура ҫӑкӑр ҫименни пулӑшать тесе шутлатӑп. Нумай мар паллах, хама ҫавӑн пек тесе ӗнентеретӗп. Паллах, диетӑсем тытас килмест, ҫавӑнпа та сахалрах апат ҫиме тӑрӑшатӑп. Вот ман ыйту, диета вӑл сиенлӗ-и? Диета хыҫҫӑн хушма та хӑвӑрт пулать тесе калаҫҫӗ. Тӗрлӗрен диетӑсем пулаҫҫӗ, ҫавӑнпа та чи тӗрӗсси вӑл тарелка ҫинчи баланс. Ытларах белок пулмалла. Белок шутне аш-какай кӗрет, пулӑ, ҫӑмарта, тӑпӑрч, пӑрҫа йышши культурӑсем кӗреҫҫӗ. Унтан обязательно пулмалла ҫусем, тӗрӗс ҫусем. Ак тӗрлӗрен, ну, тӗслӗхрен эпир ҫӑмарта ҫеппӗр. Ҫӑмартара ҫав ҫут вӑл пур. Ҫӑмарта ҫимелле. Ӗлӗк каланӑ, ҫӑмарта нумай ҫимелле мар, холестеринпа повышенный пулать тесе. Халь ун пек мар. Ҫӑмартана темиҫе штук та кунне ҫиме юрать халь. Пӗрре тенине илтнӗччӗ, аслӑ ҫынсене иккӗ тенине илтнӗччӗ. Исследованисем халь тӗрлӗрен тунӑ, тӗрӗсленӗ юрать. Ҫӑмарта вӑл питӗ ценный белок шутланать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл организма кӗрсессӗнех переваривается хӑвӑрт. Ҫав енчен вӑл питӗ усӑллӑ. Ак тӗслӗхрен сан каҫпа апат ҫиес килет, эс ҫӑмарта ҫирӗн, канчӗ. Ҫын канчӗ. Ҫын канчӗ. Кӗтӗклесе ҫывран. Ҫавӑн пек. Мӗн тесе калас ӗнтӗ урӑх? Ага. Ман шутпа, а вот эсир калатӑр терес ингредиент. Эпир калармӑр, что юрату чи кирлӗ терес ингредиент. Тата ытти вот сухан, тип ҫу тетӗр, терес ингредиент эп пӗлеп, что вӗсем пур. Ӑҫта пур-ха вӗсем? Пирӗн пур ҫавӑн пек пӗр вырӑн, вӑл ял ятлӑ. Ялта пӗтӗм ингредиентсем терӗс тесе шутлатӑп. Ялта чӑнах та килти хуҫалӑхра ӳстерсе, чун парса ҫавсен унта ялта чӑххисем те чун парсах ҫӑмартисене тӑваҫҫӗ. Автанӗсемпе пӗрле пуль тесе шутлатӑп. Тӗрӗс тырӑ парсан тата та тӗрӗс ҫӑмарта пулать. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра эпир ҫав ГМОпа ытларах апат пирӗн ӳсет ӗнтӗ, да, чӗрчунӗсем те ӳсеҫҫӗ ҫавна ҫисе. Ҫавӑншӑн кӑна пӑшӑрханап ӗнтӗ. Ҫавӑншӑн питӗ кулянатӑп. Ытларах пирӗн здоровьене ӗнтӗ усӑ курмалли продуктсене ҫиес килет. Ҫавӑнпа та этикеткӑсене вуламалла. Магазина килсессӗн ӑҫта сахӑр тесе ҫырнӑ, ӑна илмелле мар. Вӑл чи пӗрремӗш. Унтан ӑҫта ГМО тесе ҫырнӑ, модифицированный тесе сӑмах куратӑр, ӑна. точно илмелле мар уже. Ӑнланмалла апла пулсассӑн. Ну, эпир паянхи кун сире хисеплӗ телекуравҫӑсем тӗрӗс апат пӗҫерме те кӑштах вӗрентесшӗн. Пирӗн пата Ксения Кошкина ятарлӑ видео ӳкерсе ярса панӑ. Вӑл пире тутлӑ ирхи апат пӗҫерме вӗрентет. Ҫавӑнпа та «Апачӗ тутлӑ пултӑр» рубрикӑна та куҫар пулӗ. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Тутлӑ апат, паллах, чылайӑшӗн ҫиес килет. Анчах та тӗрӗс апатланма та пӗлмелле. Ҫавӑнпа эпӗ сире валли паян тӗрӗс апатланмалли рецепт хатӗрлерӗм. Мана Ксюша тесе чӗнеҫҫӗ. Айтӑр-ха пӗрле пӗҫерер. Чи пӗрремӗш эпир хамӑрӑн духовкӑна хӗртме чӑртатпӑр. Ӑна 200 градус ҫине лартса хумалла. Вара ҫакӑн хыҫҫӑн эпир илетпӗр типӗтнӗ иҫӗм ҫырлине, ярса хуратпӑр вӗретнӗ шыв ҫине. Вӑл пире халь ларать. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн эпир илетпӗр тӑпӑрчӑна. Тӑпӑрчӑна савӑт ҫине яратпӑр. Тӑпӑрчӑна халь турӑхпа хутӑштармалла пулать. Пӗр пысӑк кашӑк ямалла. Ҫакна халь лайӑх нимӗрсе пӑтраштармалла. Халь ҫак вӑхӑтра ҫӑмартине миксерпа лайӑх лӑкамалла. Халь вара ҫӑмартапа тӑпӑрчӑна пӗрле хутӑштаратпӑр. Типӗтнӗ иҫӗм ҫырлине вӗри шывне тӑкатпӑр. Лайӑх ҫуса илетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна. Типӗтнӗ иҫӗм ҫырлине те ҫакӑнта хутӑштаратпӑр. Вара ҫакна халь лайӑх пӑтраштармалла пулать. Типӗтнӗ иҫӗм ҫырли вӑл хӑй пылак, пылак ямасан та юрать. Лайӑх пӑтраштарнӑ хыҫҫӑн эпир илетпӗр савӑт. Ӑшне духовкӑна лартма юрать. И ҫавӑн ҫине пуҫаратпӑр. Пӗр пек тӑватпӑр. Ҫакӑн ҫине халь хатӗрленӗ услам ҫуна пайласа хуратпӑр ҫиеле. Усламҫӑна ҫиеле хутӑмӑр, халь кӑна вара хӗртсе ҫитнӗ 200 градус таран духовкӑна чиксе хумалла. Пиҫнипе пиҫменнине зубочисткӑпа тӗрӗслесе илме пулать. Пиҫнӗ хыҫҫӑн сивӗ ҫӗре кӑларса хурсассӑн лайӑхтарах пулать. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Тен, ҫак вӑхӑтра пире куракансем хушшинче те апатланакансем пур, чей ӗҫекенсем пур, ҫавӑнпа та пирӗн те сире апачӗ тутлӑ пултӑр, чейӗ техӗмлӗ пултӑр тесе калас килет. Эпир вара хамӑрӑн кӑларӑма малалла тӑснӑ май тепӗр хут сире темӑпа паллаштаратпӑр. Эпир паян илемлӗ кӗлеткеллӗ пуласси пирки сӑмах хускатнӑ. Пирӗн патра вара кам-ха, Алексей? Нутрициолог Ирма Егорова. Ирма, вот кун тӑршшӗпе мӗнле йӗркелемелле-ха? Апатланассине ирхине мӗн ҫимелле, кӑнтӑрла, каҫпа мӗн чул ҫимелле? Ытларах 4-5 хут апат ҫимелле кун тӑршшӗпе. Ирхине, ирхи апат яланах ҫимелле. Ирхи апатран 70% энергии перелеппӗр. Кунхи энергине. Шутласа пӑхӑр-ха, мӗнле нумай. Анчах та нумайӑшӗ ирхи апата темшӗн ҫиесшӗн мар. Кофе ӗҫеҫҫӗ те килтен тухса каяҫҫӗ. Вот тӗрӗссипе каласан, кофе те ӗҫес килмест. Юлашки вӑхӑтра вот ҫиеймес. Пӗлмест тем пулчӗ. Ҫиеймес. Шыв ӗҫмелле теҫҫӗ. Ирхине тӑрсан пӗр стакан. Шыв ӗҫтерет. Аха, кӑнтӑрчченех ман вот апат анмасть. Мӗншӗн ҫапла пулса кайрӗ, хам та ӑнланмастӑп. Ҫавӑнпа та ку та лайӑхах мар пуль тесе шутлатӑп. Сирӗн професси ҫавӑн пек пуль. Ытла нумай ӳсӗр ҫӳретӗр унта-кунта. Ку пӗр-ик уйӑх каялла анчах пуҫланчӗ-ха. Кӑштах стресс та пулса илчӗ пуль организмӑн. Вот. Кӑнтӑрлахи апата, ирхи апата эпир ытларах вот ҫӑмарта, тӑпӑрч, пӗлӗм, кашӑсем туса ҫиеппӗр. Кӑнтӑрлахи апата вара яланах яшка, вӗри яшка, унсӑр пуҫне какай е пулӑ обязательно ҫимелле. И тата питӗ пысӑк сӗнӳ салатсем ҫимелле. Пӗр 150 грамм пулсан та, может быть, купӑста салачӗ е мӗнлерех эсир помидорпа хӑяр юрататӑр. Тӗрлӗрен салатсем туса ҫиме привычка илмелле. Каҫа май. Каҫа май ытларах пулӑна хӑварсан лайӑх. Мӗншӗн тесен какай вӑл пирӗн кӗлеткере нумай вӑхӑт хушши перевариваться тӑвать. Пулӑ вара хӑвӑртрах вӑл енчен. Тата пулӑ мӗншӗн усӑллӑ тесе каласшӑн, минералсем нумай пулӑра. Мӗншӗн тесен вӑл вӗт-ха тинӗсре ишсе ҫӳрет, ҫавӑнтан эпир илеппӗр. Пирӗн пире вӑл кирлӗ. Витаминсем. Витаминсем питӗ кирлӗ. И кун тӑршшӗпе ирхине эпӗ хама валли ҫавӑн пек правило выработала темелле. Эпӗ витаминсем ялан кашни кун ӗҫетӗп. Халь БАДы тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Биологически активная добавка к еде. Эпир ӑна апатран илейместпӗр, мӗншӗн тесен апат сахал парать пире. Ҫавӑнпа та ҫав таблеткӑсенчен. Пӗр ыйту тата. Тата. Пӗлетӗп, нумайӑшӗ ҫӳреҫҫӗ, юратаҫҫӗ ҫӳреме каҫхи ресторана. Вӑл холодильник ятлӑ. Ҫавӑн ҫинчен мӗн калатӑр? Каҫпа ҫимелли апат ҫинчен каланӑ, а каҫхи апат ҫинчен мӗн калатӑр, Ирма? Ҫывраччен 4 сехетчен ҫисессӗн кӑмӑллӑрах. Мӗншӗн тесен пирӗн ытла хырӑма тултарса ҫывӑрма выртмалла мар. Йывӑр. Хырӑмӗ те канать каҫхине? Канать. Эпир ҫывӑрнӑ чухне пирӗн веҫ канать. Между приемами пищи апат хушӑ виҫӗ сехет иртмеллех. Вот кӑнтӑрла, перекус. Вот ҫав перекусӗсем пирки татах каласшӑн. Ытла нумай чай ӗҫмелле мар, кофе ӗҫмелле мар. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗтӗм витаминӗсене пирӗн организмран кӑларать. Кӑларса перет. Ҫавӑнпа та чей ӗҫме юрататӑр пулсассӑн, эпӗ питӗ чей ӗҫме юратап. Ялти ҫав курӑксемпе чай ӗҫсен питӗ усӑллӑ пулмалла. Пирӗн вара телекуравҫӑсем те хӑйсен шухӑшне пӗлтернӗ. Венера Усанова мӗн ҫырнине вуласа парам-ха. Ман шутпа вара туссем, яштака пӳллӗ пуласси вӑл йӑхран килет. Енчен те питӗ кӑмӑллӑ, ҫынпа ырӑ хутшӑнура тӑракан ҫемьесене илес пулсан, тӑвансем, ҫав ҫынсем пурнӑҫ тӑршшӗпех сӑнпа та ҫамрӑк курӑнаҫҫӗ, кӗлетки те вӗсен илемлӗ. Тен, кӑмӑлсене улӑштарса пӗр-пӗрне ырӑлӑх ҫеҫ парнелер, пӗр-пӗринпе ӑш пиллӗн хутшӑнура пулса, ир пулсан кӑларӑма пӑхса савӑнар, ире ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе ырӑ ӗҫсем туса ӑнӑҫлӑ ирттерер. Куллен кун ҫапла ҫураҫу килӗшӳ, ӑнлану хуҫалантӑр чун-чӗрере. Ман шутпа вара пӗтӗмпех илемлӗ пулӗ тесе ҫырать пирӗн пата Венера Усанова. Ман шутпа тӗрӗс сӑмахсем. Паллах, илемлӗ кӗлеткелли пуласси вӑл каларӑмӑр ӗнтӗ, генетикӑран та килет пулӗ. Унтан та килет, анчах та вӑл 10% кӑна. 10% кӑна. Ҫак ингредиентсен Ирма килсенех каларӗ. Юрать, тӑвансем, пӗлетӗр-и, эпӗ сире валли пӗр вӑй хатӗрлерӗм. хатӗрлерӗм хӑна валли тата Алексей валли. Ирма, ан пӑшӑрханӑр, вӑл Алексейшӗн те кӗтменлӗх ҫавӑнпа та. Ман сире валли ыйту пур. 3 секунд кашнин, ҫав 3 секунд хушшинче ҫак ыйтусем ҫине хуравламалла. Пӗрремӗшӗ вӑл санран пуҫлатпӑр пуль, апла пулса Ирма мӗншӗн тесессӗн вӑл пике, арҫынсем хӑйсем ҫине илеҫҫӗ ытларах, ҫавӑнпа та 3 тӗрлӗ кукӑль ӑшӗ. Хуплу, ҫӑмартах, ҫӑмартапа сухан, йӗкӗрч кукӑлӗ вӑл? Купӑста. Йӗкӗрч кукӑлӗ? Кукӑль мар вӑл, йӗкӗрч йӗкӗрчех пулнӑ вара. Купӑстапа аш-какай. Юрать, ӑнлантӑмӑр эпир. Нуль. Хальлӗхе Ирма сире валли ыйту. Мӗнпе-мӗнпе икерчӗ ҫиме пулать, ҫавӑн пекех виҫҫӗ пулмалла? Мед, яблоко, творог. Ага, юрать. Пӗрре. Халь если что, Ирма мана пулӑшать. Хӗрсен ҫӳҫ тыттармалли виҫӗ хатӗр. Резинка, заколка и бантик. Юрӗ, пултӑр-ха. Ирма пулӑшать. Юрать. Мӗн ҫине пулӑ тытма пулать? Удочка. Мӗнпе тытма пулать? Мӗнпе? Мӗнпе? А, вилкӑпа. Ҫук. Ӑман тӗслӗхрен. Мӗн ҫине лекет пулӑ? Мӗн ҫине лекет? Ҫӑкӑр ҫине. Ҫӑкӑр. Блесна. Хурт. Хурт ҫине, хурт ҫине. Чуста. Чуста ҫине. Йӗкӗшпа пулӑ тытма пулать. Пулӑ та икерчӗ юратать. Ну, ҫӑварни мӗн тӑвас тен, паллах ӗнтӗ. Тата тепӗр ыйту. Виҫӗ тӗрлӗ пушмак калӑр. Туфли, сапоги, калуш. Калуш. Ҫӑпата. Чикӗрлӗ ялта калуш. Ирма сире валли ыйту. Кӑна Лешӑна памаллаччӗ. Ну, юрать. Пикесем сӑрланмалли виҫӗ хатӗр. Помада, тушь, румяна. Ҫапла. Ну, пирӗн туслӑх ҫӗнтерчӗ тесе шутлатӑп. Ҫапла ведь. Ирма, паянхи чӑнласах та ир саншӑн хумхануллӑ пулчӗ тесе каларӑн. Ҫапла ведь-ха. Ман шутпа пирӗн телекуравҫӑсем эсӗ пирӗн пата килсе хӑвӑн йӑл-кулӑпа ҫутатса пирӗн кӑмӑлсене уҫма пултартӑн, ҫавӑн пекех телекуравҫӑсен кӑмӑлне. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсене мӗн суннӑ пулӑттӑн-ши? Питӗ пысӑк тав. Эпӗ сире чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Вӑл пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, ытларах утма тӑрӑшӑр, ытларах хусканусем тума тӑрӑшӑр. 10,000 утӑм кунне тума тӑрӑшӑр. Питӗ пысӑк тав чӗннишӗн. Сире пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. 10,000 утӑм тумалла. Кун пирки те чӑнласах та манса каймалла мар, туссем. Шутласа хутапӑр халь. Шутласах халь-ха ятарлӑ приложенисем пур телефон ҫинче. Паллах ӗнтӗ, кунне миҫе утӑм тунине пӗтӗмпех шутласа параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех калорисене те шутлама пулать. Мӗн чул эсир ҫинӗ пӗтӗмпех хальхи хатӗрсем, телефонсем пире пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла ведь, Леша? Ҫапла. Тата ҫакна каласа хӑварас килет, паллах, вӑл тӗрӗс апатланни кирлӗ, спортпа туслӑ пулни те кирлӗ вӗт-ха. Паллах, эпир ҫӳхелме пултаратпӑр, анчах та ҫинҫелме пултаратпӑр, анчах та хитре кӗлеткене ҫак кӗлетке пултӑр тесен, ман шутпа, вӑл спорт та пулӑшать. Ҫавӑнпа та спортпа та туслӑ пулӑр, тӗрӗс те апатланӑр. Пӗр сӑмахпа каласан, хӑвӑра упрӑр. Ҫавӑн пек кӗлетки лайӑххине сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӑларӑма та вӗҫлетпӗр пулӗ тесе шутлатӑп сирӗнпе. Паян эпир пултӑмӑр. Екатерина Ракчеева тата Алексей Иванов тата пирӗн хӑна, нутрициолог Ирма Егорова. Чипер тепре тӗл пуличчен.